Mũthei. Wakũnwa kĩwĩu ambĩĩa na kwenda ũsyoke. Na yĩla naleile wasya nakwa ndikekalany'a na mũndũ mũka ũngĩ. Awe vinya mathĩnĩsya ona ng'ombe. Ĩkĩla ndakatiwa na mũka wenda ũtikĩla ũse waĩ ũtonya. Na kĩkĩla ndĩthya nakwata mũka ũngĩ. Akana nakasya mũsyĩ mũka na syana kĩtawa sya sili. Yĩu kĩla nenda wende wa mwĩto. Sababu naibaba machungu sana na kwamba ufunge masikio. Nangokanya mwene nondo nĩ wĩsio mũya. Anile amũkanya metho nĩ mũtangũla njango kĩo kĩmwe. Nũndũ nũvike nĩmwendete mbee waku. Ethĩwa ivalanga maiku malondia masũvĩĩa kona na nĩndia. Nakwa ime namo mwendete na matanĩsyo. Ngoja kama ngende ndo mabambe ni watikie kwa dunia. Chungu sita ngeza kwĩthĩwa watikie. Ila mũthenya ndo mayo kwa zile. station Kitengela. Ũtukũ na mũthenya na itũkesha vo. Andũ thũkũma vo ing'ata vo na sesi lovo nĩ vĩthĩa vau. Wĩna ũmelo vati wakwa no ngevitha. Ĩtaviwa Richard Ngasa na wĩtho wa syatĩkĩ kwa thĩna. No yĩva kwakwa wakuie kĩla kĩndũ. Isitosha wengela mbesa syakwa mbingĩ ila syambanĩtye syonthe. Ũmwe na ũla yakaie kyothimbe. Andũ mĩkaina mama tũsete watĩya ngalĩ sya kwalosya. Mbinja ine mbinja kĩtheka kya ĩkathola. Andũ ala kyatagwa kũkyandĩkĩwa kĩkotwaa mũsũngĩa naĩ. Wakola kwenda kawaida wasya katwawa. Ũla kamatumĩte kumbalĩta mũtavyo nĩ kũkwatya kiumo. Akumany'a maũndũ maku mambĩĩe ũthi naĩ. Mang'ende tũvesa tutu twakwa wendete na tũnga mwangi. Oya na tatu takathela twatwa tatu. Mama kazi ya kutwa tatu kwa wale mwangi. Oya naomba na kwa wewe kunende. Ilanga wesema nakwa ngisotie wa mina wanadawa. Aliweza kwenda nene tena. Kwenda wende wa ndia kumba kwa kwa nikito lalanga mwangi. Mungu wende. Oyu kĩla mũndũ wavanda kakethe. Wĩa mali yakwa wesi nĩ wamina na nthĩ wateleka. Kumbe nĩ mwambĩo waku wa thĩna. Ũsila wakuie syonthe waie wavonana nĩ ũmĩya kũtethya. Waya kĩndũ moisa thela wasoka. Ũmĩya kwĩsya kĩla nyũmba na kũtethya wakĩta syĩka ndĩki. Nawe na iveti ya mwana ndumba. Aye we baba ketoso baba kwa ndoto twasete nĩ taku. Ũtesi na vala ile kwa mena kana. Sasa baba ingine na ni mama ninye ndio nyende na kolile. Wewe wapasinya na mandu na mwaki. Oyo na ono na pesa kwa sababu ndio kwa pana sovea. Mali moto mea na wachaba wa kutoa. Ndio na kwa kanyika sikila kwa kale kwa lieko. Wini utawa wa yo lo wa kisiko. kũmĩsya. Ũnengane ũvĩtya wa sere baba wa kũnya mwĩna wa tembea. Waneneva wale mũthie yondokale. Aola nĩ machacha sana kuje mwisho wa mwana nĩ vathei. Wakolosa na ngũlũ kakwĩta malaya. laisi kũkwata kĩvĩla kĩ. Mũtesi nĩsokĩkwata, yakwa makelelo. Nĩsovika vu nĩvumĩte, nĩkũnyusa mbathi syoo. Ila ituma mashabiki matambwanga kĩvũi. Ndikwĩkathĩa mana, ũndũ angĩ mwĩkathĩa. Ona nũndũ nĩsĩ mwĩsĩ, nĩngawĩte na inyie. Mbathi nyingĩ syĩ nguma, andũ me vata namo. Mamamine na inyie, mbathi itakathela. Ona ngaema kwĩsya kwina ĩngĩ, ĩrekodi mũimĩvunzya. Makokeka waneta ngasi, malete mũvumye mbee wakwa. Mamwĩsainĩ ya laia, imanyĩka mbee wakwa. Wathi ta katoni ta saa 5, ala maimũ mandawa wale, nũna Michael Jackson. Andũ mene ya matha menzi kĩndũ kati na makina. Mama sabu nĩ veka sululu na katungo tele. Ane ndii cha kamanda mboka huruma kĩtundumo. Asasa katibu ijande ya dala na sawa. Na mase mase kamuweka kikana kakiti. Sobe ya muse mwake muse na weya mwathima. Mwikala kene sano yula ninye vyo kana ninakwenda. Uni wa deli tende kala na seki mabeste. Wajiko thukuma sita vya iti mokamba mana ni awana. Matungano malu. Ala menda uma mbeo nao. Neve kibalo wa kwezo kikija kumba sia baba. Imo wako na uya. Maina wathi maina ila tainie. Nikenda imatango embashe mingi metikile moene. Mate kwila sirika. Mũkengi wa ũndũ, avisaji mũindavye, no mũtavisye, ndawa nĩwathelile. Nĩmwĩw'ĩa tei mũno, nũndũ nũmũkengie, atĩ nyie nĩnaemiwe, nĩkwina na nenũka, ũkwavoya mashabiki, nakula manakũnie so, ĩla no manama wavangie, kĩkane Premier League, asindani ligi yonthe, ala mewĩka Ũkamba, mashabiki masakwa, kwĩnĩ londo mweto kamba, makamba mũtina semba, mamakola methĩsya ngũkũ, ĩla mwini ya mana, aũngamĩlĩte va, ame mwaku wa kĩkombe, mashindano mathela. Ata wetu wa masindano, mashabiki ma mũsakwa, matailasimie meyumya, wambĩlĩla matambo, ayumwe makenge na athelile, atwĩkwani nyamũkumbĩte. Mũtasema jana no mbele na mbele ngisi tukiwene. Endelea ya silange, lakini hii ndio vingi. Mashabiki majina. Udina madeni jen. Maimbe ane maimbe. Manoma maimbe. Na mayane na kwa ndio mnyawati. Manene na mwana maimbe ya na mina maine wendo. Na maimbe kwa na mayane ndo mali nyono wa virus. Mayo wao ni. Andũ me mbesa mbingĩ nĩ wathi, ĩla syonthe ya mana nĩ yĩtwa tũkende tumya wathi, mayambĩĩa mbĩsũva, mũndũ tũtindĩe, na tũtumĩe, wathi mũndũ tumĩsye, nĩtwetelile mũno, mambĩsũva aseingĩkĩwe va, mene na mĩtimĩsye, maimbĩa tafadhali kama ni, nĩtũmie tũtindĩe. Ndimeana kwa ngombe wathi menda, menda wa nĩ mũno nĩ wa mũyala mambĩsũva, nĩmende wathi mũno. Thank you. Osa onthe. Lakini nĩ silikalĩ yakiendeile. Ĩmatisina maosies maitũ. Na metikĩla amone iwasa makangata. Yani ene mama mbio mbele sema sana kupitia kewe na simba. Kewe na sangwa. Kiza wikata. Kana ni waki wasa masango. Wĩw'a ngĩthatha. Kĩla mũndũ nĩ mũtonye meta Kelvin. Mwĩw'a Big Vibe yaĩtye ata? Big Vibe mwĩw'a yaĩtye ata? Ĩĩ. Ũsu etawa Ndawa. Mwene wathi. Ĩĩ. Ai kyaũ? We, awena kyaũ mwana? Okay. Ĩĩ. Mwenda Mwela. Mwenda Mwela ũmũtwae va? Na ndũtonea kĩndũ kĩĩ. Akuĩte nginya sya atũi nũtonea. Mwana ũyenda Mwela. Na ũndikwona kana nũtonea. We nũtonea Mwela we. Mwela alile kũkwony'a mathaũ mwana ũkethĩa. Ĩĩ. Yes, na ĩndĩ ndavikĩthye vaasa, mũndũ wĩ mauda ethe akĩlĩsa stage. Nĩ kenda ũsĩkĩthya nĩtũendee na kũna maũndũ nesa. Lilikana kana ĩndĩ nĩ Mbaitũ FM 92.5. Na ithyĩ ma Mbaitũ, ekai nĩmũtavye nĩ kĩndũ kĩmwe. Mbaitũ FM si ũla mũkona tũte na kativũi na mauda, ĩsu ti Mbaitũ. Si ũla mũkona tũte na kativũi na mauda, ĩsu ti kyaũ? Ĩsu ti Mbaitũ, manthei asu one ta andũ angĩ makwĩvundĩsya wĩa. Ĩĩ. Ũndũ nĩndĩsĩ vala wathi wĩthĩaa wemete. Nĩtwĩthĩaa twĩsene solo, ala mesĩ kũsũngĩthya, ala mesĩ kũĩkĩĩthya kana ĩndĩ mashabiki nĩmethĩwa meanĩe nesa. Ĩĩ. Na ĩndĩ makai ma mauda nenda mwĩvange. Nũndũ Ndawa ĩla akĩsyoka stage ĩngĩ. Ti sawa sawa? Atũkũne mbathi syana ata? Mbathi ilĩ. Na ĩndĩ atũkũnĩa mbathi isu. Syoka ĩngĩ nĩte Mũnenze oke stage, au sio? Ĩla ũkesa kwona wathi ũkĩkũnwa solo, itwe waya, wathi ũsu wĩthĩawa wĩ mũkũnĩa ũme kĩĩ mũtavĩki. Ĩĩ. Aya. Wenda kũchoka. Ĩĩ. Aya, mwana wathi wa kĩtundumo. Ĩĩ. Mwana wathi wa kĩtundumo. Hai. Na Ndawa ti ũmwene kĩtundumo. Ĩĩ. All right. Twende na kũkĩlĩkana maũndũ me sawa sawa. Mũkondo ũsio nĩ wa Mbaitũ FM 92.5. Okay, sawa sawa. Hey. Ndawa, Ndawa bado stage. Sisi ndio mawe sogea. Wekeza tũsukuma na stage tũnengane kwa ĩngĩ. Ye, tina sawa sawa. Ndawa e stage bado. Na Ndawa aendee na kuna enda mauda na kwĩvange nĩ kenda maũndũ me sawa. In three, two, one, Ndawa! sawa nesa. Ĩ sawa. Haya, twende. Mimi naimba kwa furaha. Mimi naimba kwa furaha. Nikiwa kwenye jukwaa napiga tiko. Nikiwa kwenye jukwaa napiga tiko. Kutumbuiza wapenzi wa muziki. Kutumbuiza wapenzi wa muziki. Kucheza ngoma bega kinyume. Hakuna mwingine. Ni lazima sasa wanifahamu. Kucheza ngoma bega kinyume. Hakuna mwingine. Ni lazima sasa wanifahamu. Ingawa wengi baadhi ya walimwengu, ingawa wengi baadhi ya walimwengu wananishangaza sana wasanii, wananishangaza sana wasanii, kuniwekelea mambo ya uongo, kuniwekelea mambo ya uongo. Lakini kwa muda wanasema nimeshazoea, chaguliwe jina ni maasili. Lakini kwa muda wanasema nimeshazoea, chaguliwe jina ni maasili. Kativoi ĩla ngwina kĩlumĩ nda mũyo. Kativoi ĩla ngwina kĩlumĩ nda mũyo. Matenzawa ngwete solo ũtukũ kĩnzeni aĩ. Matenzawa ngwete solo ũtukũ kĩnzeni aĩ. Itanĩthya andũ ma Yesũ na mũtindo wa mbalya. Itanĩthya andũ ma Yesũ na mũtindo wa mbalya. Mũtanda ũsonga shabiki syakwa ngew'a nesa. Mũtanda ũsonga shabiki syakwa ngew'a nesa. Ĩla twĩ ndanzinĩ anake mũyenda sũnga takwa. Kũnĩte ngitaa mũini na kũtonyela mũtakwa. Mũtesĩ makinya makwa nĩ ma mũndũ wa vangi. Mũtesĩ makinya makwa ĩmĩtito ya kumbatũ. Na mũiye nĩ ready mwana wa Beti wĩna kĩsya. Na mũiye nĩ ready tena ndũkĩtende na ndawa. Ĩvinda ya naina masala na sanga sio saso. Ĩvinda ya naina masala na yake na moima. Eka ya makai mbele ya ilundekeze. Eka ya ndũkene tene ya ilundekeze. Kĩla kĩũnzenya shabiki syakwa sya kĩlumĩ. Kĩla kĩũnzenya mbena nĩtata mwini wa nthĩ. Nĩnya mawathi matie wĩtandĩla syanakwa. Nĩmatisũkĩte siti ya kũmanthe syĩtwa lakwa. Lakini vai mũndũ naĩ watanĩte nake. Lakini vai mũndũ naĩ atũnge wate ũngĩ. Lakini vai mũndũ naĩtha nĩkwatanĩte nake, lakini vai mũndũ naĩ atumie wathi ũngĩ. Alright, ũsu ĩndĩ etawa Ndawa. Ngathi sukalĩnĩ. Na ĩndĩ tiomaw'a kĩndũ kĩ sawasawa kabisa. Ekalile asisya ona mamwana mailye ta momũvũthya mũno asya, "Vetanga isyana iwandike kata." Tafadhali, Yesũ kĩu kĩambĩtwe nĩ kyaũ? Aye, kĩu kĩambĩtwe nĩ, kwa rhythm hapa kuna kitu napiga nduru huko. Sisya vala wĩlĩla kaĩndũ kuma ano. Vala katinĩte nĩvo kaetete thĩna ũsu. Ũkĩlya waya. Vala aiee wakwa, vala vathũku we. Vaa wilĩlĩte nĩvo vathũku waya. Umia ngitaa peke yake. Syĩndũ isu ingĩ, plug-in syĩkale vau nthĩnĩ. Nĩw'a ĩndĩ. Sawa sawa. All right. Ĩsaa yavika vau ĩndĩ. Ai, mwenda nyau. Ai, mwenda nyau. Kĩtundumo. Ai. Ĩndĩ makai vale, ĩndĩ masaa, mũkona masaa masongete wewe. Mweke nĩ mwinene inye. Avia Ngai nao mwana wega ngũtavye. Nĩwaemie. Ĩyo nĩngũkwema kwaku ĩ. Ĩsaani ya Mauda. Mauda ako wapi? Kikosi cha Mauda mwĩ ngalĩko yĩkũ nĩmwe ĩndĩ nĩmweteelete stage. Nĩ kana ile mwana mwana sawa sawa. Ũkamanya ta mwendya kana vani kwakwa ũwekane na. Ai, kĩkyaũ? Ai. Parari, pararira. Kitandani, woi, woi, kelele, na kumbe nĩ wa. Aya, sawa, sawa, sawa. Aya. Mwene ngalĩ ya KCW 369Y, enda ũsisye ngalĩ yaku tafadhali. Ndũkethĩe ngalĩ yumisye nginya taili. Mwene ngalĩ ya KDG 551B, enda ũsisye ngalĩ ĩsu ndũkethĩe yumisye nginya iosya na kũu ngalĩko ĩngĩ. Lakini kĩla kĩvo nĩ waĩ, ngalĩ isu ti ta sina side mirror, ikathi ngalĩ yaku. Kĩu nĩkyo kũtavw'e nĩ socha. Yes. Na ĩndĩ, makai ma Mauda mwĩ ngalĩko yĩva ĩndĩ? Nĩenda makai ĩndĩ ma Mauda malĩse stage nĩ kenda wĩthĩe nĩtakwona kĩndũ kĩima. Etawa Mũnenze, ai mwana wĩva? Ai single. Oh. Oh, madam ũsu woka vaa ĩũlũ. Mwenda manya kana nĩ single. Ai. Ayekĩte jumpsuit. Ĩtawa jumpsuit ĩsu. Aendeea maikianga imũkaema. Ongethe yoka no mũkwenda ũmanya kana nĩ ndoe kana ti ndoe. Yeah. Ai mwana asienda ũkũna ncheki. Akaseka asienda ũkũna ncheki. Ũwĩsĩ kũviviia ata? Ũwĩsĩ kũtivĩĩa ata mwana? Mwana ndotivĩĩa. Ĩtũtangasie, eh? Eh? Na ndokĩte stage wena nĩthi nĩka ata? Ũkotangase. Ĩndĩ ũkotangase. Ũtulĩe Mauda nĩwokĩte stage. Mauda anakuja stage, unataka nini ingine? Eh? Mauda nĩwokĩte stage. Nĩwene nzeke vaa, nĩwene kĩkosi kyake vaa, wenda kĩngĩ kya. Kana wenda ndũndũ eku nthĩnĩ ũthiĩ ũvoke nake. Kasinga na wake na mwana wako. Lakini kũmilwa nĩ kũseo ta mwana amilĩtwe akesa kwĩthĩa kwanza enda kũthi kwosa mauta ũkamũkuĩta mũongo. Waya, waya. Iwe. Mwende wa Nzenge o wa nthĩnĩ. Etawa Nzenge. Eona kĩwandu wake o wa nthĩnĩ, by the way. Twĩsũnga nginya kwakya wa, kaiko kya kwĩnũka. Nĩ mwene wa Mũnenze. Etawa Mauda. Mwana nĩ mwĩtaa showstopper. Ũũ alĩte kũkũnĩa mbathi syonthe sinawa nĩ mbandi syonthe Ũkamba. Akotandĩkĩa kĩndũ ũkesa kwĩthĩwa wĩw'ĩte ũkũnĩte wathi ũsu. Na iti wake nĩ wa mwana ũngĩ. Ĩĩ. Aya. Ĩsani yĩu ya ũkwata wa Mũnenze. Nalilikana kana ĩndĩ Mauda kĩla Friday, Saturday na Friday akakũnĩaa vava, by the way. Kwoou kĩla ĩvinda ku kũngĩ nĩkũthelile. Yu kuma ũnĩ ũmwĩthĩa vava, wakyumwa akethĩa vava, Friday ũmwĩthĩa vava, Saturday na Sunday. Ti sawa sawa? Yani, in short, Mauda nĩwe residential artist wa vaa The Dynamite Lodge. Alright? Na we mwene, kĩu nũwetie. Nĩwa makai ma Kativũi ve na mũkwa, ve mũkwa mwakua wa ngitaa ĩ vaa, please, tafadhali. Makai ma mwana ũla ekwete nĩ bass. Rhythm. Mwana ũla ena rhythm no ena, please, tafadhali, mũkwa wa rhythm. Nĩwe tũkwenda ũi, by the way. Nĩkenda ũle ũtambĩa wathi. Mwana ũla ekwete rhythm ya Kativũi, please, tafadhali. Tũnenge mũkwa. Na ndũkotangaze kino. Mwana wakwa kwendata. Na ndũkũnaa ngita. Mwana wakwa wava. Twende na kũtiuni bandi na mwende, wende na ũkũna mwana waku ma kĩthekanĩ. Twende na kũtiuni ngita na kĩla kĩndũ kyonthe na kwĩna vilevile mwingĩ. Omea me vilevile mwingĩ, ona ala me maoniti. Mwana nĩ katũme ala me maoniti, wĩna vilevile wingĩ vĩtũ. Yu saa hii. Nea wa Mũnenze. Tafadhali, ĩndĩ makaya ũsu, mwana ũsu ekũkũna rhythm ya Kativũi yevende. Twende twete mũkwa nĩ kenda tũsũnge, twende ũsyoka wathinĩ, twende ũsũnga. Ayo. Ayo, mwana ũsu ĩndĩ. Haya. Say hello. Ĩsaa ĩndĩ. Yes. Nĩ wa Mũnenze. Sani endie mũno. Yes. Na tũikwenda maũndũ maingĩ. Eka nĩ mũnenge wathi. Say hello. Achi, yi, chi, achi, e, u, chi. Nĩkenda tũkathe.